kapalitiaya na taw, malingan nu ba. Bida i kapalitiaya na taw a katawan nin i palitiayan nin, endaw katawan nin i pagunutan nin. San sa katawan nengka, makilala nengka su Allah, tig'in a Kadnan manan. Su Allah, sekanin i pangimatay, yuhyi wa yumit, wa huwa qadirun, aw wa huwa qadirun, sekanin i pakagaga, sekanin i ya nin mana a pangimatay, panguyag, sekanin i Razzaq, sekanin i pamarizki, sekanin si Abdul Razzaq Saleh, ya nin mana, ya patalungkoy, ugaid na su Allahu Ta'ala i pamarizki, endu sekanin ya nin mana na panguyag a pangimatay. Upama ka makilala nengka lekanin i surga, lekanin i naraka, na amaika makilala nengka, pinaka the best, pinaka the best a kasimba nengka i katawan nengka su Allah lekanin i naraka. Kagina ba kapipia ka. Faman kana yarju liqa'a rabbih falya'mal amalan salihan wa la yushrik bi ibadati rabbih ahada. U kalinian nengka ma-meet nengka su Allah, na enggalbek ka sa galbekan a mapia, endu dala ka semakutu sa lekanin Allahu Ta'ala, ka namba i requirements nin, amaika lumiu ka sia ba, na bulaksek i mata nengka, ka di nengka mapagilaya su Allahu Ta'ala lu sa gay a mauli. Kagina ka maitu, manga lusud ku sa tian kanu agama Islam, ya nin sia last a makanggay ku sa lekanu, na isa a tudtulan, sa ya nin mana, kagina langun tanu ba nia pepatay tanu tanan. Da taw sia ba a di matay. Da taw sia a di pepatay. Ka langun tanu matay tanu tanan. Langun tanu na pepatay. Aya ku makapangilitabu sa lekanu na langun tanu ba nia matay tanu tanan, ka aya pasad nu Allah, aya promise nu Allah na kullu nafsin dha'iqatul maut. Langun a taw na makatepeng sa kapatay, na inin i uslub a Qur'an. Ka aya inin i uslub a Qur'an, kullu nafsin dha'iqatul maut. Langun a taw, langun a balngiawa na makatepeng sa kapatay. Kullu nafsin dha'iqatul maut. Langun a taw na makatepeng sa kapatay. Ka inin i uslub a Qur'an, ka ya nin uslub, ya nin ukit sa lekanin a bitiala na dha'iqa. Min kalimati dhaqa yadhuqu. Ya nin mana na makatepeng, katawan i makatepeng, makananam. Na katawan i makananam. Na langun a taw na bida-bida sa kananam. Aden taw ya nin kalinian na mamis. Aden taw ya nin kalinian na mapait. Aden taw ya nin kalinian na maped. Ka da bu pedsepa sa tabako. Ka ya nin kalinian na maped. Aden taw ya nin kalinian na angan-angan a mamis, angan-angan a maped. Ka tabu matu kapi na tabu matu sigop. Kagina mamis i kapi na mapelpel i tabako. Makatepeng. Kullu nafsin dha'iqatul maut. Langun a taw, tig u Allahu Ta'ala, makatepeng sa kapatay, makananam sa kapatay. Na nia ba i kinauslub u Allahu Ta'ala sa makananam, na kagina langun a taw pepatay na bida-bida sa mananam. Aden mapasang i ukit a kapatay nin, aden mapia i ukit a kapatay, aden menem nasasangan i ukit a kapatay nin, tembu a namba i uslub a Qur'an, na dha'iqatul maut, makatepeng ku sa kapatay. Kagina ka maitu, na maya ustadz, pila timan i agimat ku nia na basi di aku pamatay. Na idsan ku seka. Enggan ku seka sa palatandaan sa nan den si Malakal Maut sa kanan nengka. Andian na sia. Nan den si Malakal Maut. Na panun i tanda nin, ustadz? Na maya ya. Ya paganay idsa ku seka, na kanu timpu nu 1990, 2000, ataw ka timpu nu 1990, na ngin a bagel nengka? O, na ustadz, 50 ka kilo na da bagel sa saki, kagaga ku, na A tig nin apia saka kilo a di ku maitu, ustad. Na tanda sa ingat ka ka nandan si Malakal Maut. Ikadua, itay ku sa leka, amaika di ka palitiala sa sandan si Malakal Maut. Na paganay na ingka ku mata nengka. Na tig nin timpu na paganay na pila-pila ka hektar a kailay ku ka pendalem basa. Na tig ku saguna, na tig nin kena ku pedtiramin sa 1000 ka watts i bagel nin, i grado na di kailay. Na tanda sa sandan si Malakal Maut. Kullu nafsin dha'iqatul maut. U di ka pan palitiala na enggan ku pan seka. Timpu nu paganay na ingka ku ngipen nengka. Na may kumplito, ustad. Alhamdulillah. Mabagel i kasapa nin. Uway ka amaika alem a manuk ka bun a pakatabuya ka. Na alhamdulillah. Na saguna na nalbasan, ustad, i langun a ngipen, ka da den a sama. Nia bun a nia pedtumireng a martel. Na tanda sa sandan si Malakal Maut ka da den ngipen nengka pure. U di ka pan palitiala na enggan ku pan seka. Paganay na ingka kun i buk nengka. Aw na paganay, ustad, na maitem a bun i buk ku. O na ngin a kapia? Kinamay lang, o ayus na. Alagang lubi. Na saguna na kena den maitem, ustad, ka mindepatan na maputi. Na tanda sa sandan si Malakal Maut ka mikaputi buk nengka. Palatandaan nin anan sa masupet si Malakal Maut. Kena ku benggil kena maputi buk nin sia. Tabia ku sa kumander nin. Ka pinangaluman na sa langit. Kena, pinangaluman na sa langit. Ika an ka mamilaw ka tera kapedserbisyu sa liwawaw na lupa. Na tig ka na di pangaluman na sa langit. Sa lupa ka kinadserbisyu. Nia nin mana, na palatandaan sa magan den si Malakal Maut. U di ka pan palitiala, na enggan ku pan seka. Na ngin i, endaw den si apu nengka a subla i kabagel nengka silan i pegkamahal sa Datu Piang. Melepen silan matay, o, na seka i makatundug. Kullu nafsin dha'iqatul maut. Langun tanu na maukit tanu sa kapatay, makatuped sa kapatay. Kullu nafsin dha'iqatul maut. Ania pamaludupan ku sa leka, di pangalitabang ku tu sa lekanu a. Na maya i. Aden isa a inged, dalpa. Nia ba dalpa na uman i makapupus sa term nin a presidente, endaw i kapupus nin na pegkuan nu manga sundalu ka ipagitulu sa da makayu ka ipakan sa alimaw. Nia ba i sistema na nia ba government. Langun a datu, kamamal, kanu entu ba dalpa, na kuan ka makapupus sa term na ipagitulu sa da makayu ka ipakan sa alimaw. Isa gay na nakapila gatus ka langun a midsambi sa presidente. Guna makasambi sa nia manguda-nguda, aden sabut nin sa agama, na guna makasambi, na guna makaayan na pagupan na mitay ka pag-opisina, na tinawag nin su langun a manga taw. Sa tig nin, sekanu a madakel a manga taw sa kapagobyerno nia, na papadsabutan ku sa lekanu i bagu ku pagayan sa bangko na kapresidente. Na langun a nia na sia kanu tanan sa plasa. Ka endaw i kapitan na pelutan nu tanan sa da makayu. Ka ya tanu panggulan na pelinisan tanu i aw nga da makayu. Ka tu pan a mayan aku sa presidente. Na guna mamimprito na sa kainged a nia, na pila pulu ka bubu a palaw na lininisan. Guna pegkalini sa kalingkas ka tidtu a nakapupus sa telen su datu. Nakapupus sa telen su presidente. Na ya den su manga sundalu kahinangan nilan. Ka maitu ba i galebekan antu ba a grupu, endaw makapupus a presidente na pegkuwan ka i bagitu na makai. Na maya presidente, tig nin, o. Tig nin, napupus i telem nengka. Na tig nin, oo, maan. Na tig nin, makadtu ka sa da makayu. Na tig nin, walang problema. Na guna den i bagitu sa da makayu, ya man atulan niya ba endaw makadtu, na pila ka parian na mbalinganan ka kuwan i suwagi. Ka endaw kakuwa kanu suwagi na ipedtagu sa com, na pedsulatan na maya ba su suwagi presidente na kinanalimu. Maitu ba. Na makapila ka lagun, nakapila ka parian, na maya mbalingan nin kanu suwagi a presidente antu ka da pakatagu. Na guna niya pembalingan niya, ya niya nu maya presidente a penilikuat sa atag a kayu. Na maya kalay, na sabal niya. Na lu niya, maya presidente, tig nin, o, seka bun i nan, tig nin, uway. Na maya, ngin a kalakakala na alimaw, na tig nin, aden sikreto. Nakatelu i manga sundalu a kari-report nilan sa manga pulis a maya, "Ay, sir, da kanan a alimaw su datu." Bala kaya tig sa maitu a, tig nin, maitu ba. Giyoto ba i miyasuwa. Na guna iran nu siya. Da. Well, insik ku guna iran siya. Narito makapanginsik sa watching ha. Jadi mana? Na tig iyan, ipakontak i datu anan, ka pengidsan tanu kagina ka da kanan a alimaw. Na nakapila gatus lagun a niya, a namukit a kamal, na never nalumpat ka pidtalibuson a alimaw. Na ino ka da kanan a alimaw. Guna niya pananggitalu sa People's Palace. Guna niya pagita sa Malacañang, ka Malacañang niya. Ka Malacañang niya pagani. Guna niya pagita na in-interview. Mengin a kalangun a minukit a mipresidente na kinan a alimaw, na seka na da ka kanan a alimaw. Na ngin a sikreto nan? Tig nin maya, langun a kimamalbantu ina, ya niya bu kinuwinta, langun a sukay sa opisina. Langun a budget. Langun a sukay na entu ba i kinuwinta niyan, da niya makainu, aden masen da makayu, makapupus a da tayu, malubas ka ni bagitu. Na saki tig nin, ya paganay kinuwinta ku na aden da makayu, initatanggul i sukay. Na initatanggul i opisina. Ka ya ku muna sinandeng a da makayu, ka linisen muna kanu pakapami alimaw. Ka apia pan mapupus i telem ku, na idtug aku niyan, na di aku kena alimaw, ka da den alimaw sa da makayu ka mikatira. Di karon. Na maya ba i uyag tanu sa liliu na lupa. Simia tanu sa liliu na lupa ka sekitanu ba i pinandatu nu Allahu Ta'ala siya ba. Sekitanu i pegkuwa-kuwa sa kiukiya ba sa liliu na lupa sa lagid a makasapal sa lekitanu. Sekitanu i pendatu, ugaid na ingatan tanu ka kadatu tanu sa liliu na lupa. Babay mama sa lekitanu, na ya tanu tanudan, na aden ba niya ba limit nin sa mauma i time tanu, ma-expire i limit tanu siya sa dunya na imatayan tanu nu Allahu Ta'ala, na aden pagulian tanu na pundan ka kalinu wagi, na makalidu sa ginawa. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.